Punta pa lang. Puso ni Tete yun. Wala dito. Wala nga. Nag-right? Wala yung ano. Sa right nga. Tara. Pamid na, pamid. Sorry sa mga nauli. Mid. Wala ba siya, no? Tao sa mid, grabe. Wala na naman. Mag-aalian sila dun. Wait ka, dito mo na yung spot mo. Para walang mauna. Parebit nga ako, Jeff. Parebit. Damage tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara. 40 naman na itong kalaban na to. Bang papasa. Oo nga pala. Eight, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Puti na Numero. Balag. 1, up. Hindi, gusto mo ng help yun. Klase siya agad lahat yan. Wala akong ginagawang masama. Tapak portal tayo, ha. Tapak lang. Wala pang lalabas. Tapak lang po. 3, 2, 1, labas. Yung Labron, matayin mo yung Labron, salim mo. Left. Nag-board mo 8. Nasabi niyo love. 7. Ay, sige. Ikot kami sa dito ah. Sa mga walang top dyan. 1. Laban na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Walang napatay sa inyo. Grabe ako. Pagkakunat. 3. 2. 1. Tara, pabit na. Go. Ako, na talaga na itong kalaban na to. Patay si Will. Dapat naman siya. Nandiyan numero? Dito 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Oh, spot tayo. Ready tayo malaya. Ready. Macro. Ready kaliwa nyo ha. Ready kaliwa si. 3, 2, 1. Kaliwa muna. Kaliwa. 1. Up. 2. Up. Balik tayo. Hello? Oh, sige, palip na tayo. Palip na. Likod. Oh, sige na. Likod na daw. Go. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Pamid tayo ha. Pamid lahat. Pamid lahat mo. Nandiyan pa numero sa likod natin. Dali. Mid. Tamod. Spot tayo. Spot. Dami pa pala dito, isang party pa sa likod yun. Digo. Ang ina Oh, mo, kapres. seryoso ba? Nice one. Kapres. Dali. Grabe yung kills to game. 1-0. Dali. MH tayo. Ready. 3, 2, 1. Tara, palip na. Left. Putik na yan. Gago si Ken, bitawan mo ron. Atina, 1,000. Bang pasa ko PL mabilis. Sige. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Putang ina, walang araw, tarantado. Left lang. Likod natin, no? Tara ka. Go. Kaliwa. Okay, diretso. Yan, forward march. 1. Up. 2. Up. Canceling in the area. Okay, diretso. Pamit. Bitaw mo rin. Bumubo naman na itong kalaban at nasa right.
Iyo. Macro. Damage tayo. 3, 2, 1. Tara, push tayo. Right. Ang galit talaga, pasaway oh. Pinakita ko malaya eh. Galing, hindi ka pupunta mamaya? Ayun ba yun? Putang bala ka nga dyan. Yun ang Hindi, hirap mo. Bukas Kano ba? sa ba to? Wala ka dyan. Wala ka dyan. Hindi ko kaya pala to. Maya nga ni. Hindi ka nang masaya. Dapat kung may trabaho ka, inusog natin. Hindi ka kasama ko. Tapak portal. May slot pa ba? Putik na yan. Saan sa guild? Meron pa. Si Aaron Tapak daw lang, sa nurse. Hindi, Sige. kanina pa in-invite yan. Dito yung Tara, pasok tayo. Hindi. Hindi siya ma-invite. Pasok ka. Ay, gogo, nag-log. Left. Pasok, left. 7. 4. 2. 1. Namatay ka. Putang ina mo, namatay ako. Aray ko, sakit. Tapak portal ulit, ready. Labas. Tara, pa right. Right. Pasok right. Okay, kahit tayo mapalaman. 8. 1. Tira na. 1. Up. Numero muna tayo. Numero Putik muna. na 2. Delete. 3. 4. Up. Numero. 5. Up. 6. Up. Oh, ano na. Malaya. Go. Malaya. Malaya pa, dami pa malaya. 1. Up. Bis talaga, gang. Tapak portal ulit, tapak portal. Huwag nyo kasi kalabanin yan. Pasok. Left tayo, left. Sorry sa namatay. Left, pasok left. 8. 7. 5. 1. Tira na, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Grabe yung Malapit. kumain, gang. Front, sa baba ka Tapak ulit ha, tapak ulit. Wag kayo mag-drop pag ganun. Tapak lang tayo. Tapak lang. Tapak lang ha. Ready tayo. Bubas ka na. Ang galing, nasa labas na oh. Puday ha, medyan ha. Ganda. Ready lang po. Tara, labas tayo. Labas. Right. Bugbugin yan. Makukulit Malaya ka. lang to ha, malaya lang to. 8. Go. Habulin. Up. 2. Up. 3. Up. Habulin. Push. Angatan nyo. Anong gagawin natin dyan? 3. Up. 4. Up. Putik na yan. Wala akong 5. kill. Up. Game, diretso. 4. Up. Diretso tayo pa mid. Tara. Sa mga nareso, ano na lang, MH na lang. Ito pa oh. Numerous go. Taas yan. Numero. 1. Up. Hindi pa na nabuhay niya. Kasi kayo na. Tapos na mo, cancel pa. Mid. Pasok mid naman tayo. Ano na siya? Pasok tayo mid. Nasaan numero? Likod. Kaya pala, nasa mid eh. 1. Up.
2, up. 3, up. 4, up. Tang, na-cancel lagi. 5, up. Pasok lang ha, pasok lang mid. Ang dami pang mid oh. Pasok lang po mid. Enter si SD. Madami pa, sobrang dami. Ito si Teta, di mo nagbubuhat. Pasok pa sila mid ah. Woo! Walang napatay talaga. Ready, kita kagad. MH tayo, ready. 3, 2, 1, tara pa left. Sa right to, NYPD. O, right muna tayo. NYPD muna, ito muna, macro. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 3, 2, 1. Tara, left na tayo, tara. Oh, yan na. Hindi mo tayo swerte. Ron, ikaw na mag-MH dyan ha. Ay, ikaw na Ron. Anong Ron? Ay, hindi, ano pala yun, si Kalgab. Pwede na yan, Toy. Malaya. 1, up. 2, up. Ito, likod 3, asing. up. Hindi mo ginagawa to. Hindi tatama sa akin yan. Ay, go. Uy, dami pala sa likod nyo. Talaga ako. 1, up. Hindi mo ginagawa to. Sabihin mo. Tending, right tending, no? Left yun. Right ka dyan. Left, pumapasok pa kalaban left. Up and up. Kahit konting Ano bilis. yan eh? 6. Yan. Hindi ka mga liwa. Ayaw mo sa kaliwa. Uy, gagawin ako ron. Sobrang dami nyo pa, sobrang dami pa. Hindi ako magbitaw ron. Dami pa to ha. Ito pa 5. Eh, nakabili na siya eh. Yo, nakabili na siya. Yo, Tapak portal. Sorry sa mga nag-image. 3, 2, 1, pasok. Right tayo, right. Wait. Pasok right. Laban na. Pwede na. 1, Rebit, up. rebit, rebit. 2, up. 3, up. 4, up. Dito lang ha, portal lang. 5, 1, up. Got you. Naka ano na yun. Yun na. Numero 1, 2, 3, up. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Meron pa, abis mo ko. Ready. Agam. Tapak lang. 3, 2, 1, labas tayo. Left. Pasok. 8, 7, 1. Tira na. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Roger. Isyan, pakak! Nababakap eh. Uy, gago, Ging. Ano, nabiyay na ako, gag. Manifesto ko, Laban. Ging. 1, up. 2, up. Bilibid niya. Up. Okay, laban pa. 4, up. Pasok lang left ha, 1, up. 2, up. Ito pa, supremacy pa. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1, up. 2, up. 3, up.
4, up. Si Oragon, madam. Mali pwesto ko, gang. Ready, compress tayo. SU na kayo ha, MS tayo. 3, 2, 1, tara pa. Bell, bro. Harap. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yung mga nasa uli, paharap na lang ako ng sync ha. Numero malaya yan, mid. Go. 1, up. 2, up. 3, up. Oh, my 4, God. up. Later, walang wala. Yung nabuhay ulit. 7, 6. Artosa, pwede na. Pwede na mga Artoso. 1, up. Sync nga sa may ano? Sync nga sa may skating. Diretso. Push. 1, up. Si Gatyo, naka-BA yan. Two. Si Kiyo, naka-BA yan. 3, up. Push. N, naka-BA si N. Balik tayo. Balik. Ready tayo. Compress tayo. Mid. Compress ha. Image tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Kaliwa. Left. Kaliwa. Go, left. Inutil. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, Doy. 1, up. 2, up. 3, up. Ubus ha, ubus. Pare-reso mo ako. Nice one. Compress lang. Hello? Inobos ni Bodla. Winali sa mukha. Tapak portal. 3, 2, 1, pasok. Right. Tumatawag kasama ko. Pasok. Oh, laka. 11. Ano ba oh? Pagang. Bulin yan. Ready tayo, ready lang ha, ready lang. Wala ba dun? Wala. Tara, tapak. 3, 2, 1, labas. Left. Buti pa yung ganito, bro, no? Hindi maano sa ano. Sa SU. 7, 5, 1. Laban na. 1. Up. 2. Up. Goku for the win. Patay. Super Kamod. Ito pa. Naku, ano, NYPD. 1. Up. 2. Up. NYPP. 3. Up. Sabay tayo bro. 4. Up. Tapak portal ulit. Tangina, hindi mo ka-reason dire-diretso. Pasok. Right. Hindi ako nun. Pasok. Five, 4, 3, 2, 1. Up. 2. Up. 3. Oh, grabe, Ben. Ubus na sa inyo kaagad, game. Tapak ulit portal. Huwag kayo mag-drop ng drop ya. 3, 2, 1, pasok. Left. Babaduhin nyo. Putang Right, ina nyo. right sila. Left tayo. Numero. 7. Image ka. Let's go kayo ha. 3, 2, 1. Tara, push tayo. Push. Puri yan Ay, daw. oh. gagi. Tiglak. Push. Ang dami namatay.
Ready tayo, Epo. 1, up. Naka-skill talaga yun. Wasak talaga. Wasak pati bunbunan. Left tayo, left, portal. 1, up. Tapak ha, tapak. 3, 2, 1, pasok. Right tayo, right. Baba. Pasok. Flashing sila dito, bro. Kaya nga eh. Sayang. Ay, parang may dumadang ano, bagyo. Tapak lang ha, tapak lang. Ready, 3, 2, 1, labas. Left tayo. Hindi damage ko. Pasok. Laban na, palag na. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Ubusin nyo hanggang dulo pa. NYPD na. NYPD. Supremacy pa. Likod nyo pa. Supremacy. 1, up. 2, up. O, tapak portal. Dali. Sila James mo. 1, up. Game Bands. Tapak. 3, 2, 1. Pasok. Right yun, no? Galing tayo. Right o left? Left. Galing right. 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 Pasok na right. Hindi nabigay yung... 1. Gera na. 1. Up. 2. Up. Ay, naku. Patay game. Up. 4. Up. Ako pre, 7 nyo. Oh. Swerte. Macro, tapak lang. Pasok. Left tayo, left. Ay, oh my. Pasok. Gitna nyo ha, 8, 7, 6, 5, 4, 1. Tara, push. 1, up. 2, up. 3, up. Kaya pa? 4, up. Up Johnny Jakul, naka-DC na yun. Uy, inubos tayo. Ay. Pasok pa numero 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kera na. 1, up. 2. Putang ina mo, napatay pa ako to. 4, up. Akira. Up. 7, up. Tingnan mo, laser. Laser gun. In. Ready, tapak tayo. Tapak portal. 3, 2, 1, labas. Right. Pasok. Low element, diba? Malag, 1. Up. 2. Gago. Up. 3. Up. 4. Up. At ba ako nandito? 5. Up. Wait for me, I'll be there. Likod pa. Ready, tapak tayo. Wala yan. Ay, NYPD, palag. 1, up. 2, up. 3, up. Sink ha. Yung sink. 1, up. 2, up. Tapak portal kagad. 3, 2, 1, pasok.
Left. Oo, umay ito. Pasok left. Push. Pwede na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Uy, bago na RBB, di ba may portal na? Oh. Bago. Dapat Left are you ba? sure yung ginawa nila, bro? Are you sure dapat yung Wait binago? lang ha, dito lang ha, dito I'm lang, not, dito lang. bro. I'm not. I'm 3, 2, 1, malabas. not. Right. Pasok ka right. Patay. Okay, Mitch. Mister Community tayo. Sige, sana Tayo, nakabi push tayo, nice push one, tayo, Dave. push tayo. Push tayo. Tara, MH kayo. SU kayo. So, 1. Up. 2. Up. 3. Swerte. Four. Love. Up. Ibig 69 nakabi. 5. Up. Siya Pamid tayo ha. Siyawo nakabi. Pamid. Likod mo, NYPD, likod mo, galing Likod yan. daw. 1. Up. 2. Putik na yung blood drain. Push tayo pa right. Push. 1. Up. Tinamaan ng blood drain. Ready lang. Dito lang. Ito lang macro ko. Ito pa likod, numero tsaka ano, klase. Dami pa. 3, 2, 1. Tara, push. Ay. Putik na si ito. Up. Ready lang ha. Dito lang tayo. Walang. Archer sa harap, same. Matay yun. Kasi Eros eh. Mag-emot side. Ready. MH tayo. Pamid tayo ha. 3, 2, 1. Tara, pamid na. Pabihin. Saan? Ayun. Uy, patay ka dyan. Wala, hindi mo patay. Alam mo, magdidiputa ka eh. Sorry na ako, be. Aray ko, sakit na agad ko. Pabihin. Wala na? Broken din. Compress tayo, pwede. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Palep na. Go. Nandiyan lahat ha. Numero. Malaya. Nandiyan ba? Dito nga bro. 30 minutes pa pala. Labasan? Putang inang mga to. Ito, gagabasan mo. Labasan. Takot. Tapak. Labas tayo. Right. Buhat ka nakalabas agad, oh. Kupal ka ha. Ay, kasama. Kupal ka pa. Bago, masunod lang ako sa'yo. Push tayo ha. Push. 1. Push na. Talaga? 1. Up. Arto sa gig. Up. Okay, tutukan nyo ako. 3. Up. 4. Up. Bago. Balik tayo pa right. Dali. Balik. Portal. Kasana, oh. 8, 7, 6, 5, 4. Labas Ano, wala. Gago, lumabas din. Tapak tayo. Tapak na agad. 3, 2, 1. Labas. Palip tayo. Buhat ka talaga, oh. Nauna lagi, oh. O tayo, hindi. Gago, nasunod nga lang ako sa'yo. Ang mata pobre ni Gali.
Laban na lahat. Ay, gago ka. Malaya pa. Ang ina mo, may malaya pala dun. Yan na, malaya. Push. 1 up. Gusto pala may buwelo. Nadokdok pala, Beng. Ayun, Saan yan, Day? Saan yan? Left right? Left. Sige, labanan nyo. Left. Laban pa. Akin ka. Sa'yo. Hindi. Eh pa ako sila Kuroroshi pa. 4, 3, 2, 1. Alag. Tapak. Lagi, move ka. Ano na dyan? Pasok. Right tayo. Butik. Agad si Gali oh. Labas agad. Pasok right. Wala kang point. Smile gagi. Bago lang makalabas. Push. Diretso. 1. Up. 2. Up. Ang dami. 3. Up. Ano na skill? Tara, portal tayo. Dili. Ikaw, numero. Yan pala, numero. Go. 1. Up. Ano ba likod? Ay, dito. Tulo ka pa. 3. Up. Yes, Tapak to. portal agad ha. Tapak portal. Tapakportal. Tang ina, lumabas ka agad kayo mga unggoy. Si Gali kasi oh. Lumabas agad oh. Sabi ko, Si Gali kasi. Dali Left, left, left. mag-iwan. Pasok left. 7. Gago, napunta ako sa HP ka, CRC. Magic yun, Tay. Mababan ka. Gago mo. Gago. Tinatak ka bro. 1. Up. Warning na daw. 3. Tapos tayo, vodka. Gali, hindi pa rin sa portal. Nasa portal na Butik na naman, yan. oh. Magkatabi pa kami ni Gali. Nagkakalash pa lang nasa portal. Left lang. Hindi mo gali. Nadamay Tapak tayo pa. portal ha. Tapak portal. Wala mo na lalabas siya. Okay. Wala naman. Lalabas na kayo. Mid tayo. Mid. Nauna talaga si Gali bro. Pasok, Gali pasok. talaga bro. Grabe to si Gali. Wait lang. Long image. Laban. Aray ko. Ang ina ko, aray ko, di maka-skill. Gali, magising ka kasi pag nasa portal ka lang. Tapak portal kagad. Lumalabas agad si Gali bro. Pasok. Right tayo, right. Commander na malaya, hindi alam kung saan pupunta. Right, pasok. Hindi niya alam, may sundan niya yung numero ko iwasan. Exyo kayo ha. 3, 2, 1. Laban na. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Hindi pa bago-bago sila ng badge bro. 5, up. 6, up. Compress tayo, compress. Waiting tayo dito sa malaya ha, galing mid. Ay, gago ka. Dali. Ay, aray ko. Sayang naman nun. Galing mid to ha, galing mid. Ready. Yan na, malaya ha. Ready, compress, ready. 3, 2, 1. Tara, push tayo. Push. Left. Diret siya. Baka nasa taas. Damage mo yung bobo ron. Thank you. Kaya, intindi mo na yung bobo. Nandyan. Sakit na. MH. CD. Push tayo mid ha, push. Push. 1, up. Ikay sa akin. 2, up. 3, up. Sino yung katabi ko? 4. Hindi Up. tumira. Madam, sabi mo soba ako. Tuloy tayo. Gumagawa mo rin. Tignan eh. Compress, Medes. Pasok kayo dito. Pasok. Dito mo saan? Kasi nasa likod oh.
Ready. 3, 2, 1. Image tayo. Left. Dahan-dahan lang ya, baka madapa kayo dyan. Okay ka sa akin. Utang naman, nadapa ako. So palang madadapa. Ay, nireso ka na Eros, oh. Ay, thank you ka, uy. Pero bro. 8, 7, 6, 5, 4, 3, Boss, gago. 2, 1. Ay, pading. Tama na. 1, up. 2, up. 3, up. Compress ready. Oy! Portal tayo. Pasok. Right tayo. Sa loob ng isang oras, ganito gagawin natin. Pasok. Matik. Alapit na sila. Bye-bye. Diablo. Tang ina mo ka! Oh, tangin na mo rin. Basta kayo mo. Ano sa inyo? Likod pa. Supremacy. Supre. Click tuloy kayo. Sa pa, rampage. 5, 4, numero 3, 2, 1. Pwede na numero. Sige ako. Hindi kinancel ni Ken. 1, Ano? up, 2, up, 3, up, 4, up. 3, 2, 1. Labas tayo lahat. Labas na. Left. Pasok left. Lalabas. Mga bado. Ang bading. Laban. Tayo, huwag kang mag-revive. Yun lang. Sorry. Nakapunta sa Samurai. Oh, wait. Tapak portal, labas. Right tayo, right. Go. 1, up, 2, up, 3, up. Wait lang. Ready, MH tayo. SU kayo dito. 3, 2, 1. Tara, pamid tayo. Pamid. Go. Boom! Ito mo lang, diskilan mo ako ron. Nandiyan lahat ha. Patron. Hindi, tipid siya. Damage, umabot ka. Mga madapa kayo dyan ha, bro. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Portal, magdami pa, ha? Ito sa gilid. Wala na skating, naubos na ni Tetay. Angas mo talaga ng Pinas. Ay no, may singpo. Nananap. Ready, pasok mid, dali. Pasok mid. Nakasakit malayo. Sayang. 7, Wait, malaya. 6. Ba't kayo nag-portal? Sabi ko pasok kayo mid. Kaya nga, nagpatwatag po. Matay tuloy kami. Nag-right yung malaya, nag-right. Ba't alam ni Gali? Lumabas agad si Gali. Oh, Kaya sabi, pasok eh. Gago na sa mid nga tayo yung mga namatay. Mid Pasok. lang, mid. Pasok mid. Sa right yung malaya, Ray. Lumabas agad si Gali oh, gagi. Ready. Gila. Uy, patay nyo naman yun, oh. 5, 4, 3, 2, 1. MH po.
tayo, right. Sana mo na. Uy! One, Maraming Karel. up, 3, up, 4, Uy, hindi ka Up. pwede mag-combo, tamod. 5, up, Ikaw din eh. 6, up. Sensya bro, hindi ka pwede. Ready, pamid ulit tayo, pamid. Pamid na ulit. Hindi ako naganda. Press po, ready. Go. Ay, hindi dito tingin. Nakakapanibago ah. Damage tayo, 5, 4, 3, 2, 1, tara pa right po ulit. Gago, may Right. tampo sa'yo yun. Kala mo. Parang may nalagdat ata ah. Ay, Push right, 1, up. Bago nagpapatay, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Nakagod talaga bro. Mahalis sila. Na paano, meron pa, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, tara pamid na, ito na, 1, up. Mid, going mid. Hindi mo ginagawa. Go mid, dali. Dikit ka agad kayo pag wala na. Thank you ah. Ba't ang bilis ng takbo ni Gali? Kasi sa akin, naparehas siya ng kamay. 1, up, 2, Mas up, malaki karakter ko eh. 3, up, Mas malaki yung paa, ano? up. Sing pa. Kung saan na naiiwan, no? Compress. Dikit ka na agad nung, damage ka. Compress po. Ready tayo. Hindi ka na bahala mag-limit yan. Sige na, left na. Go, left. Takbo. Oras ha, patingin ako ng oras nyo. Ay! Ako. Matulog, dito katulog. Kung sa source mo. Wag, cool. Putak. Kings na basic Kings. Gago. Hindi pwede. Pinangin mo betlog. Kahit wala akong Sa score. ulo. Wala na makill. Ito 6-7 ah. Gusto na yun. Tapak tayo portal ha, tapak portal. Ready. Labas. Right. Pasok right. Kayo na magbilang sarili mo ha. Uy! Swerte! At nakachamba. Yung gitna. At nakachamba. Tapak ulit portal. Dali, tapak ulit portal. 3, 2, 1, labas. Left tayo, left. Umulan na to boy. Pasok left. Rambulan. Image ka, pa-image po. Laban na. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. O, tapak ulit portal. Bakit ang babaduy? Tapak lang ha! Lumabas na kayo. Lumabas agad si Gali. Agad talaga bro. Mid tayo, mid. Tapak mid. Sino na DC sa atin? Pasok naman na kayo. Okay na. Laban na, 1, up, Ron, dito ako sa nurse Ron ha. 3, Pagkas up, ni Ron. 4, up, 5, up. Gitna pa, marami pa sa gitna. 1, up, 2, up. Ayun pa malaya. 4, up, 5, up, 6, up, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, Doy. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Okay, wag ka mag-revive. 1,
Ready, MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara left. Ayan na, right. Ayan pala, takso. Abulin yan. 1, up. Ulit tayo. 2, up. Putang ina mo na. 3, up. Reso po. 4, up. Putang inang nabs to. Reso po. Pamit. Hindi, para masali pa rin. Reso. Ay, gagi, sayang. Reso kita, F12 ka, uy. Swerte. Papareso, tas di mag-F12. May saltik eh. Ay, ano eh. Balag eh. Pesyo nga. Tuma... Ready, MH tayo. 3, 2, 1. Tara pala. Gago ka. Ina mo Palabas. ako. Nice G po. Mid. Thank you. Pasok mid. 12 minutes. Thank you. MH na. Darling ko. Check si si Darling ko nasa Tipota. Wait lang ha, wala ka tayo kanya-kanyang MH. Oo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Supremacy. Pwede na. 1, up, Maglaban pala. up. 3, up. 4, up. Putang na. Nakabihin na yan. Ito mga to, mga pauso eh. Balagbag po kanina lahat ni sir. Compress. Saan punta? Buta magulang si Mew, bro. Yun yung vodka talaga eh, mahal. Ready, MH tayo. Ready. 3, 2, 1. Ito yung likod nga, sync. 1, up. 1, up. Oh. Up. 3, 2, Zelensky. 1. Palip na. Putang. Oh, Putang. sabay. 3, 2, 1, labas. Mid. Pasok mid ulit. Napatay, wala ka rin naman ginagawa. Eh, si Doy. 3, 2, 1. Hello, 1. Up. Sync. 2, up. 3, up. 3, 2, 1. Tara pa. Right. Oh. Ang oras ko na narinig yung inutil na yun ah. Inutil! Ah. Buti sa ano mas maganda kung sa may saltik na gani bagay na yun. May saltik! May saltik! Swerte. May saltik. Inutil! May awat na pala, ceasefire na pala sa ano. Labas tayo. Eh. Kawaway Left. na tayo doon. Left. Pasok left. Ito right dito, girl. 2, 1. Laban na. Sunbreak. Lubos ni Darling sa taas ah. Pasok kayo left ha. Pumasok kayo ng left. Walang lalabas. Saan na gusto nyo niya palabot lang. MH tayo lahat. 5, 4, 3, 2, 1. MH. Tara, baba tayo. Okay, papahuli ng vacuum. GH tayo, GH that. GH that. Macro. Saan yung guide? Ito pala macro. Wait lang ha, chill lang tayo. MH tayo ha. Kabila ulit. 3, 2, 1, tara macro. Ano ba? Numero? Tsang malaya. Diretso to ha, diretso. Kaliwa. Ay, nako.
Gina, supremacy. Palag muna supremacy. 1, up, 2, up, 3, up, 4, Grabe, wala. 3, 2, 1. Balik tayo. Dali, balik tayo yung pitla. Parang na-witness lang ako kung paano yung katay kalaban. Mid, Yan, push. 1, up. Yan. 2, up, 3, up, 4, up. Ubos ha, ubos. Balik tayo 6. O, compress muna tayo dito. Macro po. Damage tayo. 3, 2, 1. Sa macro. Macro po. Wala, nasa right pa rin. Ito, macro. Macro, dali. Uy! Diretso ha, diretso. Diretso yan ha, walang kakaliwa. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Solid naman na ito. Napakatapang mo naman tao. Kulat mo naman. Pasok agad right ha, pasok agad right. Yung mga namatay. Dali, pasok agad right. Ready. Emish tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Oh, yeah, wag na yan, ha. Baba. Wag na yan, yeah. Wag na yan, yo. Kahit yan, suspect tayo sa, outcast. Push. Diretso. 1, up, 2, up, 3, up. Ubus mo na lahat. Walang mag-revive ha. May reso kami. Swerte, tangin mo, hindi makapang GH to. 3, 2, 1. GH ka. Malaya, bro. Ay, Malaya. Malaya. Galing 6. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Push tayo. Malaya. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Paris. Up. Marami pa kayo. Sobrang dami pa natin. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Reso lang. Compress tayo macro. Macro po. Dali. Sila ako napatay dun. Ready. Pares yung mga namatay ah. MH tayo. 3, 2, 1, macro. Wala. Compress muna. Hintay natin mag-rush. Compress po. Macro. Tira push. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 3, 2, 1. Tara, GH na tayo. Tara. GH po. Dali, bawas to. Sa atin yan, ah. GH mo lahat. Dali, GH mo lahat. Atin ko, ba't mo yun? Tangkinang yan. Ikaw mag-command. Swerte mo. Please, sabi na kami yun, ha? Macro. Kaya sa'yo, Jubeng. 12. Bawas kasi. Nasa 80%. Ready, Oh, MH tayo. 3, 2, 1. Tara, ikot. Kanan. Gagawa sa kanan. Push. Right, ayun yun. Right. Right. Macro lang ako eh. Huwag yan. Macro. Sa right sila. Tingnan Macro mo. po. Diretso. Wala na yan ha. Push tayo dito ha. Macro po ha. Ito. Diretso. Push. Wala na. Sino kaya yun? 2. Up. 3. Up. Up. 4. Up. Balik na po. Balik na. Macro po. Pedes. MH tayo. Dali. Pedes. Pangalawang beses na yan! Tara, baba. Kako! Tanga! Inuti! Mantado. Kanan. Ayan nyo muna sa sink. Mga wala lang. Ay, ganda. Gitna. Macro po. Macro. Habol lang. 6 PM. Ito na. Malaya. Push. 1. Up.
2, up, 3, up, push nyo, 5, up, Hindi natin 6, Uy, gago, ging. 7, up, Ay, 8, namatay. up, macro, Shit. pareso na namatay ha, pareso namatay. Ay, buboy. Pareso namatay po. Diyan, dito, Ready. dikit ka, Ewage. MH siya po, MH, tara, baba. Macro, Dalawang image na gagastos natin, Rod. Ikaw nang ikot lang bahala. po, ikot lang po. Magnetic ka. Ayusin mo magnetic. Wala numero. Diretso, diretso, taas, dali. Angat. Ito na, uncle break mo ako dun di ah. Diretso, 1, up, 2, up, 3, Up. 4, up, 5, atras. Pinatik mo, 1, up, 2, up, preso na lang, para pa tayo. Macro tayo, MH tayo, dali. MH mo, 3, 2, 1, baba na. Bili po. Guys, pabilis Wala na na ano, galaw. Madam pa, Wala na may makaias. pa-MH na sa LA. Ano ginagalingan mo ron? Nakala mo may gold ako ah. Kanan! Wala na Up. yung image. Two. Ang galing Up. masyado. Ano 3, nagpapasalamat Rod, ako? parang sinabing hindi macro lang ha, macro lang ha. Alam mo, idol joke ko ha. Ano mo magaling? Alam mo yun. Long, long, XAE. Alam mo, idol joke ko ha. MH mo, madam. Wala, may nag-emit. Ready, compress tayo, MH tayo. 3. Enak niya. Angahar. Mid. Angat lang. Silip lang. Ito, pinubugbog si Patent Trapper. Oh, baba na. Wala na dyan. Tara. Fall back. Full back? Left ata. Left. Angat left pa, angat. Hindi ko sila bro. Up. 2. Up. 3. Uy, gago, Up. wala akong mapag-kills. 4. Up. Isa lang. 5. Up. Nice. Baba ka agad. Meron pa ba? Wala na. Sure Dragon nga, pareso. Yabing wala. Tara, baba. GH meron? Wala. Wala. Ready, akit ulit tayo left ha. Hello? Ang ino mo, di sa akin. Left. Eh na, 3, 2, 1, angat. 1. Up. 2. Beng, hindi ito malaya, Beng, ang JS, Okay, Beng. diretso. Malaya. Oo, dinadali. Promise, nandito ako, Beng. 3, 50%. 2, 1. Tara, baba na. Baba. Dito, 50. Baba. Push, malaya. Push. Push malaya ha. Diretso. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 30% GH. 4. Up. Bang yung Five. numero sa Up. pinanggalingan nyo. Numero sa Up. pinanggalingan Sige nyo. lang. 1. Up. Ubus na malaya. 2. Up. Numero pa. Pero yun Numero na lang. numero. Numero. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Yes. 1. Up. 2. Up. Sabi naman ang Gago. pa. Nakuha nila Luda. Wala yung hawa. Sila luga, gago, ging. Nice, G po. Nice. Malaya wa. Hindi ko nakita. Malaya. Nice B. Malayawa. Nakuha pa nila luga. Bobo. Nice. Sige.